Minglama, EV's kitchen and Juzore, Naiga, the air fryer, Costco and Yagino, Daro Philip Airfryer, XXL, Royitara, Twin Turbo Star, Rapid Air Technology, Pet Remover Technology, Loyitara. Mayaro now, when looking at Javi, the Kuma, Queen Yaran. A cool live and later, Tijano. She marked Bonnie Palme. Timada, baby, my do a yet jet joe, my alu joe, Najo, where I live by. That the child bed. Even Mara do a tear for me. You are a poor man, body, nay, a tape young, no? You must win. What can I name my days a chiapo? Imaro yitara on ya, Katie or alu joe, or so me. Maybe wrong, Tijano, no? Okay, a tema, Pari Palechime, da recipe sao bame, Dagaro, Amadi, Bama cane, how we killing, sao going jimeno. Okay, recipe ma, Titia, da new bame, dessert. Lasagna, the zona, the hinch and nida, jory nida, jam. Da, your joy. Make a cake the master of Casey Domino. And the ma, Danele cake poloya, a spring roll, luluya. Brownie, a so made of banana, bread, palmon balme. Curry puff no by the soul, no? But also now. You know, Barry Palme or manual palme to tone use a menu. Cananima, bien pam, no? That Barry the sea saying. Jaga specification that Malova, no? That specification palme. The color warranty information. Okay, the tail is set in, no? Okay, air fryer or bone and no? A tail how in Jiggy made or overview in GTR. Down through a control panel record. Emma Barry Palace window on off button balme. Daro preset bono to a recipe set low tie, checking, again, making South Pimbo, no diary balme. Now, the temperature control through beta a chain of Majilo that Niloya, Dar now by my mayo low jame, Dar a chain of Benamine set low chene, Palme. The honey are or keep one button of your and we later name bones in it. As I go a boon and a beat halloween. Diar or stop loaded high, Dar only line start pime. Pilushin no need on to a chicken solution down, postally down the chenny. So in hospital, Danele to a program is really no? Da now, a cool made body or teacher, no? Da Tuaro, Masova to dolly or down out in the labor, no? To your body, being now will get left The man solution cable thing and compartment by Dania to Domaso, the cable. The don't you all machine, the European Helium, and be my shop one, Danilo made it on the Bojani. Being the air outlet palme, to a poor really utopia, Diane below. Okay, that's so no overview. A tema by Palais of Setchina. Dayo do a draw locally. Don't mention draw sweater women. Settle in a cooking basket by me. Now, can anima made draw, no? Being tied cool on the sweater, da cooking pan bono, cooking pan, and was Syria jama, canalino. Syria di leo, a gong jama. No? Chemesway, Dayo, di leo, tebin.
ဒါကတော့ fat reducer လို့ခေါ်တယ်ခုနက cooking pan နဲ့ကိုသူကဒီလိုထည့်လိုက်ရမယ်ဒါကတော့ cooking basket size ကတော်တော်ကြီးတယ်เนาะဒီမှာတထွာကြော်လောက်ဆိုကြက်တကောင်ကိုအေးစစ်စစ်กินလို့ရတယ်အဲ့ဒီမှာခုအစောနာတွေ့ထားတဲ့ဒီ mesh ကလေးကိုထည့်ပေးရမယ်ဘယ်လိုထည့်မလဲဆိုတာमैंပြောပြပေးမယ်ဒီမှာအပေါက်ကလေးတစ်ခုရှိတယ်ပြီးလို့ရှိရင်ဒီမှာလည်းဒီဘုတ်လေးတစ်ခုရှိတယ်အဲ့ဒါလေးကိုထည့်ပေးရမယ်เนาะထည့်ပေးပြီးရင်ဒီဘက်မှာ clip လေးတစ်ခုရှိရဒီဘက်မှာတစ်ခုရှိရအตาလေးပဲဖိလိုက်ဒါဆိုရင်ဝင်သွားပြီเนาะဒါဆိုရင်ချက်ဖို့ရပြီချက်မယ်ဆိုတော့မှဒီထဲကိုထည့်မယ်နောက်ပါလာတဲ့ပစ္စည်းတစ်ခုကလေဒါ double layer accessory လို့ခေါ်တယ်သူကဒီ cooking tray ထဲမှာမင်းတို့ beef တို့ဘာတို့ငါးတို့ပြပြလေးတွေတင်ပြီးလို့ရှိရင်နောက်တစ်ခုကကိုကဟင်းသီးဟင်းရွက်တွေလုပ်ချင်နေဆိုရင်ဒီကောင်လေးကိုသူကအပေါ်မှာတင်လိုက်ပြီးတော့တစ်ခါတည်းချက်လို့ရတာပေါ့နှစ်ခါချက်စရာမလိုတော့ဘူးဒီမဲ့ဒီဝယ်ထားတဲ့မှာတော့ဒီ accessory လေးပါလာတယ်တချို့တွေဆိုလို့ရှိရင် grill mesh ဆိုတာလေးပါတယ်ပိုထူထူထက်တဲ့လေးဒါတော့မပါလာဘူးအခုလောလောဆယ်မှာတော့ဒီ double layer accessory ကိုသုံးစရာမလိုဘူးမဲ့ကဒီဟာနဲ့ပဲအရင်သုံးမယ်နော်ဒီနေ့မှာမဲ့ကချက်ကိုစပြီးတော့စမ်းမယ်ချက်တောင်မှန်ကိုกินကြည့်မယ်ကဲအခုစလုပ်လို့ရပြီเนาะကဲချက်သားတွေကိုအရင်စီထည့်မယ်เนาะအေးဒါတွေကမိုက်အရင်ဆေးထားပြီးသားเนาะမသုံးခင်မှာအကုန်လုံးချက်သားကိုဒီလိုမျိုးတစ်ခုနဲ့တစ်ခုမထပ်အောင်လို့ပေါ့เนาะဘေးနားမှာဒီလိုလေးပဲစီထည့်ပေးမယ်ဒါမိုက် Costco ကဝယ်လာတဲ့ချက်သားလေးဒါစမ်းကြည့်တာပေါ့เนาะကဲဒါဆိုရင်စกินတော့မယ်เนาะဒါကြီးကိုပိတ်လိုက်တော့မယ်power on လိုက်ပြီးသူက180 degree ပြီးတော့မိုင်းရ preset button ကိုဒီမှာကြက်ကိုတွားရွေးမယ်ဒီမှာကိုကြိုက်တာရွေးလို့ရတယ်เนาะဒါဆိုရင်မုံဖုတ်တဲ့ဟာလည်းပါတယ်ဖြည်းဖြည်းလေးပဲကြက်ကင်ကိုတွားရွေးမယ်ပြီးရင်အချိန်ကိုဆက်လုပ်မယ်ဒီကြက်ကင်အတွက်ကတော့မိုင်းမိနစ်20ပဲအရင်ဆက်လုပ်ကြည့်မယ်เนาะကဲစမယ်နော်အတန်ဘလောက်ဆူနေကြည့်အောင်ကဲမင်းရတော့18မိနစ်လောက်မှာရက်လိုက်တော့မယ်နော်ပါဝါလေးကိုပါတခါလေးပိတ်မယ်ကြည့်ကြမယ်နော်โอ้မိုက်တယ်မကျန်ချက်သားမာနေเนาะအပေါ်မှာကျွတ်ကျွတ်ကလေးနဲ့မာတာမဟုတ်ဘူးကျွတ်တာเนาะပြီးတော့စီကအောက်မှာဒီမှာတော်တော်စီလွဲကြနေပြီကဲဒါဆိုရင်တော့အစင်းသင်းဖြစ်သွားပြီเนาะကဲဒါဆိုရင်တော့ကြက်ကြော်ကတော့ပြီးသွားပြီเนาะအားတော့ပူနေသေးတယ်ခိုင်ကြည့်ရတော့တော်တော်ကျွတ်ကျွတ်ကလေးပဲမစိုးတော့မစိုးတော်မိုက်တယ်ပထမဦးဆုံးပွဲဥအတွက်ကြက်ကြော်ကတော့ကောင်းသွားပြီเนาะဒါကတော့ Philips XXL Airfryer ပါနောက်မှာပဲ Airfryer နဲ့ပတ်သက်တဲ့ recipe တွေကိုမိတ်ဆက်ပြီးတင်ပေးမယ်เนาะနောက်ပိုင်းအသစ်တွေကိုလည်းအမြဲတမ်းပဲဒီမှာတင်မှာမို့လို့မလွတ်ရအောင်မိတ်ရဲ့ channel ကို subscribe လုပ်ထားအောင်เนาะဒီ Airfryer review ကတော့အားလုံးအတွက်အကျိုးရှိမယ်လို့ထင်တယ်နောက်မှာပဲတွေ့ကြမယ်เนาะ